ДуӀаца кхел рузкъа хувцаш йий? ДуӀа вайна массане ма харра, доккха долча Ӏибадат да-кх. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «الدعاء مخ العبادة», аьннад-кх. ТӀум, Ӏибадата тӀум я шоана из, дуӀа аьнна. ТӀаккха дуӀа яхар фуд? Тахан вай, ва хьанехк хьавел, орцагӀвал сона аьнна, Ӏа аьлча, дуӀа хилац цунах. ДуӀа фуд? ДуӀа да Ӏа, из дуӀа Ӏа деш волаш вар, из оагӀув, хье кхелла кхоабаш вар, Ӏибадат шийна доагӀаш вар, из волга ховш. Цо дика а, во а, Ӏа дуӀанца Ӏайха дийхача хӀама дала йиш йолаш волга, из волга ховш. Дика а, во а цунгара долга ховш. Из хьай Даьла волга ховш, хье цунна лай волга ховш, цу наькъа тӀа Ӏа дехаш дар, из да из дуӀа. МоллагӀча тайпара Ӏа, е хьавел, дӀавел, е хьаозал сона, дӀаозал сона, е хьататтал сона Ӏа аьннадар аьнна, цу тайпара из дац из дуӀа. ХӀанз вай аз Ӏадийца долаш дола белхашца дар да из дуӀа. Цудухьа дуӀа, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш долаш дола, пайхамара умматах болаш бола нах, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукхагӀа болаш бола нах ба-кх уж ахӀлу сунна вал джамаӀа. Цар фу йоах: «وعندنا أن الدعاء ينفع». То есть «وعندنا، وعند أهل السنة والجماعة». АхӀлу суннат вал джамаӀа болаш болча наха, Даьла Элчан суннат леладеш болаш болча наха, дукхагӀа болаш болча бусалба наха, царна цхьана болаш болча наха гарга, «أن الدعاء ينفع». ДуӀа пайда беш да шоана. «كما من القرآن وعدا يسمع». Къуръан чухьара Дала чӀоагӀо яь, из дуӀан жоп лургда аз аьнна Дала чӀоагӀо яь, Къуръан аятаца хьа а дийна вайна из хьахозаш хиларах тарра дуӀа пайда луш да. Пайда беш да из. Из цар хӀана йоах, хӀана аьлча, цхьайолаш йола тоабаш, масса долаш дола хӀама яздаь Ӏодилла даьнна да, Ӏа дуӀа даьдар аьнна хӀама хувцадала хӀама дац, тӀакхета хӀама дац, тӀера даь хӀама дац яхаш тоабаш йоландаь, ахӀлу сунна вал джамаӀа болчар Ӏакъидат, дог тешам иштта да шоана, дуӀа пайда беш да шоана. ХӀана аьлча, Къуръан чухьа вайна хьахазарах тара. Къуръан чухьа фу йоах Дала: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шо кхелла кхоабаш, шо леладеш волча АллахӀа йоах шоана: «ادعوني», согара дӀадеха, «أستجب لكم», аз лургда шоана, аз жоп лургда шоана. Оаш дийхар аз кхоачашдергда шоана. ХӀанз кхоачашде, е тӀехьа кхоачашде, хьона пайдане долча хана, хьона маслахьате долча хана аз кхоачашдергда шоана дуӀа. Цхьа Къуръан аятагахь йоах Дала вай пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Нагахь санна са лаьш хьога со хатте, сох хьога цар хаттараш дой, гаьна ва из АллахӀ, гарга ва из АллахӀ, чӀоагӀа кхайка деза тха цунга, шортига кхайка деза тха цунга, мишта кхайка деза, мишта деха деза тха цунга яхаш, нагахь санна жоп лургда тхона цо, жоп лургдац тхона цо, хьога хатте, дӀаалалахь Ӏа: «فإني قريب», со царна гарга ва хьона, йоах Дала. «أجيب دعوة الداع», аз сайга дехаш волчунгара аз цунна жоп лургда шоана. ТӀаккха из дуӀа жоп Дала ше, АллахӀага вай деш долаш дола дуӀа пайда беш да из. Къудси долаш долча хьадисагахьа вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, АллахӀа аьннад аьнна дийцад-кх: «يا عبادي», хӀай са лай, «كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم», хьал. Шух хӀара вар тулвенна ва шоана. Хьал, нийса никъ малагӀа ба хац шоана. Аз пайхамараш байта, аз шоана нийса никъ дӀа ца хьехе, аз шо нийса никъ тӀа ца доахе, нийса никъ малагӀа ба хац шоана, шоана шоашта, шоай хьинарца, шоай хьаькъалца шо нийсдала хац шоана. «فاستهدوني», цудухьа дӀадеха согара шоаш нийсдар. «أهدكم», аз нийсдергда шо. Хьал, Дала йоах, дӀадеха согара, дуӀа де сога. Везан Даьла, нийса никъ тӀа лоаттаделахь тхо, Везан Даьла, нийса никъ тӀара ма дахалахь тхо, нийсдар хьехалахь тхона, тул ма делахь тхо, тул ма далийталахь тхо яхаш, дӀадеха согара, аз лургда шоана. «يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم». Ва са лай, шух хӀара вар меца ва шоана. Ший хьинарца лаьттан тӀера цхьа буртиг хьатӀабалийта низ болаш вац шоана, АллахӀа хьатӀа ца боалийте. Ший хьинарца сигалара догӀа Ӏо а дийлхийта, из лаьттан буц хьатӀаялийта низ болаш вац шоана. Аз шоана из дӀа ца лой, из кхача, из даар, малар аз шоана дӀа ца лой, шо шоаш из низ болаш дац шоана. «فاستطعموني», из шоаш даар-малар дӀадеха согара. «أطعمكم», аз лургда шоана из. Хьал, дуӀа да из. «يا عبادي», йоах Дала, «كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم». Шух хӀара Верзана ва шоана. ТӀадувха долаш вац шоана. Аз цунна из ца лой. Ал, Дала фу йоах? Аз цунна из ца лой, тӀадувха долаш вац шоана, шо хӀаравар верзана ва шоана. فاستكسوني, дӀадеха согара шоашта тӀадувха, барт деха согара. أكسكم, аз лургда шоана. Барт лургда аз шоана. يا عبادي, хӀай са лай, إنكم تخطئون بالليل والنهار. Шо хӀаравар денна а, бус а шийгара гӀалатлонаш йолаш ва шоана. Шийгара къинош долаш ва шоана. وأنا أغفر الذنوب جميعا, йоах Дала. Масса долаш дола къинош, ширкалга да мел даьнна долаш дола масса дола къинош со гешт деш ва шоана. فاستغفروني أغفر لكم. Согара гешт дар дӀадеха, аз гешт дергда шоана. Из деррига дуӀа да из. Цудухьа дуӀа пайда беш дац. Масса дола хӀама даь чакхдаьнна да, дуӀа пайда беш дац яхар, из харц да. Цудухьа أهل السنة والجماعة яхар фуд, дуӀанца, дуӀо пайда бу. ТӀаккха кхел хувцаш йий яхача дуӀанца, кхел жайно, Ӏаламнаха жайнашка хьайоах, кхел шин тайпа я. Кхел мубрам йолаш я, муӀаллакъ йолаш я. Мубрам яр фу я? Цхьаккха бахьанца хетта йоацаш. Е дуӀанца хетта яц из, е сагӀанца хетта яц из, е кхыдолаш дола диканца хетта яц из, е гаргало Ӏохотте, е цунца хетта яц из. Цхьаккха бахьанца хетта йоацаш, хаьдда, цхьаккха бахьан доацаш, хаьдда чакхъяла езаш, хаьдда хьога кхача дезаш да. Цхьадола хӀама. Цхьадолаш дола хӀама да цхьан бахьанах хетта долаш. Е дуӀанах хетта долаш, е сагӀах хетта долаш, е кхыдолаш долча дика хӀаманах хетта долаш, хьалохаш долча цу бахьанах хетта долаш да цхьадолаш дола Даьла кхел. Ловхьул-Махьфуз чу иштта дӀаяздаь латт. Е фуннех даь болаш бола бала, сагото, масала, е фуннех даь дола рузкъа, укх хьанехка кхача дезаш да. Цхьаккха бахьан деце, цхьаккха цо хьалаха деце, кхача дезаш да цунга. Е фуннех даь долаш дола хӀама, нагахьа санна цо дуӀа дой, нагахьа санна цо сагӀа лой, нагахьа санна цо кхыдолаш дола дика хӀама лой, е бала боссаргбац цунга, нагахьа санна из цо ца дой, Ӏобоссаргба цунга аьнна, иштта цунах дийхка латташ да. Цудухьа нагахьа санна йоах, цудухьа йоах Ӏаламнаха, цо деш долаш дола дуӀа, иштта цу дуӀах хетта долаш дола нагахьа санна из кхел, рузкъа, из бала цунга боагӀаш бола, ба безаш бола. Цу дуӀанах из хетта дале нагахьа санна, Дала ше цу дуӀанца юхатохаргда цунна из. ХӀана аьлча пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамаро аьннад-кх: والدعاء ينفع لما نزل ولما لم ينزل. ДуӀа пайда беш да шоана, шоана Даьла кхел шуга Ӏокхаьча йолаш йола Даьла кхел а пайда бу шоана цо, Ӏокхачанза йолчунах а пайда бу шоана цо. وإن البلاء لينزل, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Бали саготои Ӏойош шоана, ويتلقاه الدعاء, дуӀа духьал дувц шоана, оаш даь долаш дола дуӀа дий, духьал дувц шоана цунна, хьона из Ӏокхаьча балалехь из бала сагото, فيعتلجان إلى يوم القيامة. Цигача из бала сагото цу дуӀо дӀасоцайий, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа кхаччалца, цигача из къовсаме, из хьога из Ӏо ца кхоачийташ, цу дуӀо дӀасоцайий, дӀалатт хьона из. Из хьа дуӀах хетта йолаш йола бала сагото я из. Цудухьа Ӏаламнаха пайда беш Ӏодесса долчунах, Ӏодесса доацачунах пайда бу яхар фуд? Нагахьа санна хьа дуӀанца хетта йоацаш йолаш йола кхел, бала сагото, масала, хьога кхача езаш йола. Из Ӏа дуӀа дой, дуӀа ца дой, хьога кхача езаш ма йий из. ТӀаккха цунах малагӀа пайда бу цо аьлча, Ӏаламнаха йоах, цунах пайда бу хьона цо из бала, из Ӏа дуӀа дой, из хьога хӀаьта-вета ба безаш бола бала кӀаьдагӀа долча тайпара, Ӏа ловргболча тайпара. Кхетий хьо? Хьона дӀабохьаргболча тайпара байт из Дала. Из Ӏа дуӀа дар бахьан долаш. Цудухьа из дуӀа пайда беш да, хӀанз аз ма аллара, хьа дуӀах хетта йолаш йола кхел яле, из кхел цу дуӀанца юхатох, нагахьа санна хьа дуӀанца хетта еце из кхел, из хьога ӀодоагӀаш дола бала, сагото, рузкъа цу дуӀанца Дала дайду.